An kono ma cung i lung nyero tin kodi aa ki i aryem not gurup ma kilwongo ni aryem i me kec an kiyera ayera ki i gurup kenyo wan dano angwen kiyera can cande kiyera munya lyeti kiyera tin roji kiyera Gita David I kin jo angwen-ni gin ma kiyerogi-ni, jo adek onongo cente. An ma dong acung-ngi pe anongo cente. Ngo ma dong an pe anongo ki cente iye? An bene abino apongo koma bene aponga. Dong acako nongo peko koma dong i kare ni me cec. Kit dong me cec tye-ni, miya gire gin ma ogako bene i kin dano ma myero gugam ciling. Dano pyerabic ma gin aye onongo gam ki jo mogo maca gugamo ci gipud botgi. En yam acako nongo ni ceng pe bota, dong gin atimo bedo pe pira, kadi dong awinyo kacokke tye an bene pe akeng atyeka wot kany. Dong gin atimo pira dong pe, ci aketo peny bot ladit macalo alanya ma pud koko tye ka wot i kare-ni. Ci apenyo en ci awacci, An mono dong gin ma atyeko atime pi lwak kono me ceng, kono gamo cim ma dano pa leciti-ni mono mega pe? Ci ogamma lok acel keken ni, In ba, bed mot, lok kowu bicobbe. Ci weko an bene ada amiyo woro kunu bot en, bene abiye bedo mot. I nino-ni an adok woko, bene cawa me tic bedo ocik woko, an adok woko. An dok orune ma en owaco ni jo mudong ma pe owinyo nyinggi-ni gudwogi, dok adwogo bene kany. Abino abedo kany dok bene ki tennu. Nongo gire en dong neno wang dano ki pi oto, cito iti i kome, oto, cito iti i kome, oto, cito iti i kome. Dok abedo kany wa oyuto. Ci dong en ocako moko ki jo eno-ni dong ni ngo? Dong, diki mac agamo ciling. I nino ma en dong omoko me gamo ciling me an myero atye kany. Abedo kany bene ki tunana, dano ci bino ci gamo cente, dano ci bino ci gamo cente, dano ci bino ci gamo cente. Na gin co ma gwok pi kor doni bene ducu weng aneno bene nongo tye ka gwok. Cito. Ci an bene abedo ki tenana, en omedde ki gamo ciling me lwanga otum woko. Ci ma dong oo dong i agikki ka tic ma dong kite wa i ca 12 ni, en dong okato woko, abino acito an bene alubo kore woko ci acito aketo piny. Kun tye gine lakan lim ki cen ki en okwatte lek, jone weng tye woko penyo. Ci acako penyo, ma nen calo bene nongo gwok gin gucito pi jo ma onongo dong yuba dong, jo ma gudong woko dong gitye ka penyo tam i kingi. Ci an bene acito, acako penyo wa i won kom, An kono mono ma naka acako wot kany, ada ka wotta-ni pe tika niang? Ci owacca ni, In ba, in ka pe iwinyo nyingi ba, cwar ogang cente ba. Ci ingeyo gire gin ma timme i wanga dano weng, jirani bene ngeyo, kadi wa omegi pa cwara bene tye kany kodi bene gin ngeyo ka ce en ogamo cente, ci gin bene ngona bene kany. Ci ada oweko en bene owacca kite, awacce ada ni ee, awaco jera mo mugamo ciling peke, ni in idoki. Ada acako dok gire gang pa won gang aketo piny acako penyone. I kare ma apenyo ladit-ti, ladit okwero maleng adada ni en kit cente mo ma en egamo peke. En ka dong pi ID ma min atine madit ogamo obino ocito ogamo obino otiyo kwede bene ID ne bene okwero tic dok onako ogamo cim pa wode madit aye dong obino ogamo ki ciling-ngi. En aye dong kiwaco ni en egamo cente ci dong mito wan oa wan okede wek wan obin gang olanya. Ci wek ada wan pud wun ocito gang olanya kulu, onongo en oringo oko i gange ni piny kulu. Wan oloko dok oko. Pud wune dok oloko dwogo. Ci wan gubino onongo en tye. Ena dong wan onongo en tye ni, onongo en wa i centa lagwara. Tye i ot namo mo kenyo. Ci wagwelo en okato woko. Gin pe ci kare ma Jon dong wan an wan dong gwelo en olanya kato. Cako kato woko ni ee jal muko in nene ni ee an nene. Ee min atini ni an min atina ni. An apwoyo mada. An ba, abino boti, an min atin awo ocwala ripot ni mini en pi nongo ciling. Ni min atin ni pe onongo ciling. Ni gin ogengo min atin ni nongo cene. Dong, gucako nyamo doga obedo kadi. Dong en dong obinongo cene. Cene ma en dong obinongo ni dong i kin jo ma obidong kore. Obedo can cito wa cene na abino ka niange. Na en gang na kit ma dong in tye niang kit ni ba loko mo ni pe. Mi atir ni ma iringo i peko ma gang inongo ma mar akwana pud orweny arwenya awaci an acito medo duga pud dong duga duga woo maca ee awinyo in dong ba nongo iwaci ling alip 20 ma loko lanya ki dog doka kunu nongo iwaci ling awaci ah obedo can an abinongo cene ki kwene. Ci ada oweko an bene acako keto wiya kena kena. An awacci an mono labwor apongo kwom woko i wel me ciling alip 18. Calla bene amako woko. Bene i jami weng ma mitte pi PDM-mi bene atimo woko. Yaka kodi yamo an dok akwanyo ciling alip pyeraryo ada acako keto gire te cuk bot mon awara ci acako lego mego acel mo konya ki ciling alip abicel cit amiyo i cing olanya. Kare ma en dong amiyo ni en bene giteno wa in dong ba ka iwinyo kacokke diki an aoto pi jo mudong kore ci in ibin. I ada an bene acito abedo dok cabit acel ki yo nge oto kacokke bene ada abino ma dong en ooto kacokke no naka acak ki bedo kany i kare me yubo nga joni naka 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 i nino poko cene ducu weng pe anongo nya naka bino lanya dong ma tye ka yubo jo dano pyerabic odong ni en gin jo ma wok ki kor dong lanya kwanyo yubbe leko dong ki kany cwalo naka gamo cen ka ca ka loko goba caden tye ma moko cwalo oko naka i dye lum ka ca aye nge tong otung kunu dong kunu ni dong in bicit dong kunu. Ci oweko gire. Kite ma an pe anongo ki ciling obedo ki teno. Ka ci an anongo cene, nyo ojara onongo cene, ci wod mego ojara bene ogonya, pien ni lok kom ojara jone pe romo keny ma gin pe romo ngeyone. Wanga gin ongeyo. Alip 18 medde alip 5 nucu aryo angwen. Walai, mego onongo tye i kin jo ma myero onong cene. A Lok kom mego eni ni, Kikwano mego ma onongo dano tye ka cokke kany gin jo myero onong cente. Dong cente pud peya gin ma kiyubo dano. Co en gin lwak eni ni Eucalyptus lawic kom mego onongo cente. Nen wa, weko gin oyero lok mukene ci dong ekelo bota. Namba yer ka ci iye dano mukene kelo list bota. Nen. Ci oweko ngat mo mego onongo lok bene tye ada myero onong cente. Ento lok oketo kany i dano kany i ot tini bene. Ma ka dano loko lok ada, ci nongo myero kilok lok ada me konyo dano. Nen, ci yin lok kom okette, lok kom otum bene ki kany. En ki lwak gubedo bene, gin inyamo lok kom dano. Nen, ma pi neno dok acito i mung mo gamo cim me pwonye ni, an nongo atye ka yenyo mac kanya ma atye iye me tic i kompiuta, pien wan wape ki mac kany. Geno lubo komi i December gin i jo ot onongo. En mego eni, ka me penye lok kom PDM nyen ci openyo. Ento an pe apenyo cene pien an angeyo ni en tye pe tic ni. Alip abicel ma mego-ni waco ni, Ma dong en tye ka lok kweda, en ocako waco lanya, lok ma bino-ni ba, in bene inen ningo, iketa 16. Walanya tyen mo en ywe kede wi mari cik. Lok kom cene alip 15 wun lwak myero gony lok atir. Cene eni gipe ka mito ne bota. Cene gitye ka miyo ne ngo i cako ma wun wubedo moko kene ngat amine. Ni pwom ki gam ki cako kany ciling alip 15 me konyo kor tic. Okay, members, wan wamoko ni mego ni nongo tye i lok ma myero olok cente ma wun lwak oyero en ki tyen lok ma nongo dong tye i desk pa Sacco oweko mego ni pe onongo kuman ko oye wek wa recording. Aya, kidi jami jami ti.